Yani başka fiyatları göreceksiniz ve insanlara doğru bir yöneltme ya da konuşma sergilemeyeceğiniz için şu an güncel fiyatı size söylemiyorum. Ama söyleyeyim, son zamanlarda hani Keyif Nargile diye bir site var. O da benden ürün alıyor. Benden ürün aldığı için de şu anda son derece müşteriler memnun. Tabii ki satıcı da memnun. O yüzden hani benim adımla eğer ürün alacaksanız benim adımla satış yapan